Manos gráficas le dirán la forma de aprender, bonitos trucos que de magia son, y el resto depende de usted. Si en nuestra cabeza se nos asoman las ganas de pronunciar a grito pelado: ¡oh, se me rompió el tablero!, no lo hagamos. Ver este video es nuestra salvación. Aquí aprenderemos cómo arreglar y cuidar nuestro tablero. Veamos el problema más usual. ¿Se nos ha soltado el hilo o tenemos la paralela torcida? Tenemos aquí un tablero completamente desarmado. El hilo hace este recorrido. Entra por aquí, luego entra por la regla, sale para arriba, va derechito, baja la regla nuevamente y entra por aquí, vuelve a la regla. Veámoslo en detalle. Ponemos el hilillo en la primera de las trabitas. Vamos a ubicarlo bien y trabarlo inmediatamente para que luego hacer entrar nuestro hilo por la regla. Miremos bien en detalle esta parte de nuestra regla. ¿Ves las rueditas? Bueno, nuestro hilo pasará por ellas, por una de ellas, y lo tiraremos hacia el otro lado, bien tirando el hilillo hasta que pasamos por esta parte de la regla, todo a lo largo, todo. Ubicamos nuestro hilo por dentro y pasando por la otra ruedita del otro lado. Ahí está. Muy bien. Tenemos nuestro hilo ya pasando por nuestra otra trabita, derecho hacia la otra trabilla. Guarda con marearse en este momento. Ubicas bien. Todavía sin ajustar, sin ajustar. Pasas de nuevo por las rueditas de la regla. Vuelve a pasar por este canal gris que tiene nuestra regla. Volvemos a entrar por la ruedita del otro extremo de la regla. Y ahora llevamos nuestro hilo a la última traba. Aquí lo ubicamos bien pacientemente. Y ya lo tienes. Nuestra regla está perfectamente nuevamente arreglada. Si tienes este otro sistema, estas trabas son fácilmente desenroscables. Sacas la rosca, te ayudas con dos utensilios para levantar esta pequeña trabita. Muy bien, así de este modo. Lo retiras y pones el hilo en ese pequeño hueco. Ahora vuelves a ubicar la traba, vuelves a enroscar la rosquilla, bien enroscado y bien ajustado. Fíjate cómo queda ajustado. Y haces el mismo procedimiento anterior. Manos gráficas le dirán la forma de aprender, bonitos trucos que de magia son, y el resto depende de usted.